Ni ffilmo ar 11 o gorffennaf yn y Theatr Richard Burton yn Royal College of Music and Drama yn Caerdydd, a mae fi'n dechrau am 8 o gloch. Faint yw'r ticket ni? Arian. Dan, allu di egluro beth yw'r sioe di? Mae sioe fi am tyfu la... O'n i wedi cael plentyndod tybach yn od, achos o'n i wedi ffindo mas o rhywun i fi yn nationalist, so o'n i wedi tyfu lan yn gwybod clywed y stories na, so mae sioe really am y profiad o'n i wedi cael yn tyfu lan gyda rieni fi a'r stories o'n i wedi clywed amdano nhw pryd o'n nhw'n ifanc, a hefyd amser fi'n cael nawr yn bod yn rian fy hunan i doi plentyn bach. A Phil, beth yw'r sioe di? Sioe fi yw'r sioe gorau sydd byth wedi cael ei recordio yn hanes. Ddim just stuff Cymraeg y byd. Ddim just yn fi sy'n dweud yn y nawr, ond yn y dyfodol. Mae'n just am fi tyfu lan yn yr ond straeon o bywyd fi. Cwpl o jokes am marwolaeth mewn hwnna, a hynaniaeth. Classics. Ond mae un joke am hwyadyn hefyd, fel nes i dweud. So, gewch am hwnna. So am o. A manylion y sioe eto, prif dde'r Esbyd-yr-Ec? So ni wedi bydd yr Esbyd-yr-Ec to, am rhyw bryd erbyn diwedd y flwyddyn. Which is, yes, Tachwedd. Ie, mae Tachwedd yn hwyrach. Edrych yn Tachwedd, just cadw chyfed. Well, just disgwyl Twitter. Dan Thomas Comedy, Twitter. No, rhaid yn Phil Cooperino, ond falle bydd yn rhoi un tweet mewn Tachwedd. Os mae fy mlaen. Ie.